Akalo banishila susudut. Ninishile nina. No, kala ligqibe dala vibe yakho for so ngizama adjust. Yabo. Oh. Side B sizayiqala ngapha si. Yeah. Guys, akayazi yena le ndawo. Ngoku fede yabra. Lenziwe ngamanzi, lifraywe ngamanzi. Nazi. Yenzeka lo iqanda Yay. ngamanzi. Say ayi question. Yakwazi ufry iqanda ngamanzi. Njani? La Ne price. Fanele benhle benyu bra. Anifuni. Ayikho cha. Sure. You know stay free? Stay for the pads na always. Yeah. Kalo ndime bona weqalisa ba always into Kakazibuthe incoko yezi. njani. Sensisho kaloku uringelo wiwi yabo. Mna ndidizi yamosemba. Yabo, ngikhuphe isikwengwe kaka ndizama ucinga into luthetha ngayo. You know, stay free. Kaloku nekazi utheno nithe always kodwa stay free neqomo okay sure. Udityaniswa noni apha. Kaloku zikhona za terms zobhabha fonini yabo. So noma okay, stay so. Kodwa nina Yeah, even though stay free. You are like nina stay soft. Stay soft into avasimpahla. Stay free. Pads be brand your pads. Like you always, cookie brand you always stay free. Cortex, Lillet. ne Caltex ikhona kula kaka. You take Cortex, man. Cortex at end. Aska, she got in a moto up. And I'm my friends. Hello guys. Oh, like a joke. Hi guys. Welcome. Do you still do number of the episodes? But you never know, guys. Okay. Do you get my friend? Episode 16. I mean episode something. No, man. I said slow. But anyway, hi guys. Mills is kind of back. I'm not back, but yeah. Akalo banishila susudut. Ninishile nina. No, kala ligqibe dala vibe yakho for so ngizama adjust. Yabo. Oh. Wena dizzy. Chayi izolo lena beni ring eza sweet of it eza way. Guys eza kaka. Man don't ring. Kachang ring. This just a two eza way. Honest. Uzafa man. Mamela yabo la Mexican candy. La Mexican Mamela dikhwelile kaloku yapha. So when the boy Nalanga Ngoba besitayisa money. fanele kaloku fanele niyazi fanele. Tell ungathethi usolatha. Kalo same time so. Itaxi zihamba so, bravo. Dizawuthi so mna fanele mina Uthela sibese. ungathethi ngomlomo. Udriver. Usicela ka driver. Jonga that's the thing. Mamela ngifuna ukubekela into eyi-1. Ndifuna ukubekela into eyi-1. Sure. Udriver uthe so. Awumbonanga ne? Ubone mna wena. Sithi so. Exactly. Indlela yami ithi so enengo. Question kaloku be. Xa ndivula umnye andizoba ipaloni bra. So itaxi mayimi linda wena ubuze ba iyaza Exactly. Sisipansa yakhe lamjita yafundini. Nabo so nembamba lo mjita wathi no more la ringis. Ayibeka straight phaya. Why wathanga home office? Why?
bese kungenenye comment Okay. yabo ku YouTube mhlawumbe ethi ba dazi iyadidika le way yenu ba is transition zangu because nami ndiseside Ubani yena? Kylo Sicela ukunika i-shout out. Iphinzi uthi shout out ntoni? Se shout out uthi anizosokola nsango ekhona. Anizosokola nsango ekhona uKylo so siyamshout out. Siyomkhangela ngoku. Side B sizayiqala ngapha si. guys akayazi yena le ndawo Ngoku fethu yeah bra. Like yes. ABC Yazi jam ebotla uqhunyiwe. I feel like wheat nyani into a great for abanye abantu yabo. The high namhlanje yabo. The fullest kwa home affairs. Boring nchaka home affairs. Mamele abanye bayathetha ngapha. Yo unini simi apha. Kumutata pha. Benitye ipilisi ngo7. Uzobetha u1 ngokufamba ndidiza unkonka ndinye. Kukho security pha udikwe le wenza nglo time because complainelwa ngaba yabo. Kubekho ezinye inwane ezi2 ezibe zibambeke ngutachaye yabo. Like inisi nje into yenzekayo apha. Jani phethe utilili wayo dlala igame. Bra, yabo okay sabizwa kwathi masohlala lapha phansi kola cala collection. Ndahlala pha. Hlala kwamphayana ndifika pha ke kunaro ngomntu ke pha. Yabo ukumshito lapha emveni kwami uthi lo mjita ba hey man yazi ejamba le way ba abantwana ngathi ba fresh apha bayabizwa apha kwathi benijambile yabona shaya nyenyana benijambile lawe la kaka benyuka steps le i7 abantu pha ilungiselela abantu warawara kwakho mnana uthi hey uphangele yabo yathi la kaka so khandijambele ngesasikhathi babe sithethe ukuthini la way but ke ngoku umjita nguye lo usisevayo pha bazosinika iwewe zethu la kaka yayeka la wewe la routine ba yobiza numbers ba 300 something yavela yathi iza sisi yabo yabiza abantu abayi2 yegqiba yafika kulamnana yabiza lamnana after lamnana yabuyela ku numbers zakhalaza yes yekiwe naleno numbers timajoda uhamba iplug life ile lawo Connection. exactly kwami plug life ini bra Kono John but ke ngoku kuyo yonke lo way thethe ngobuhaya bese kubuhaya kanene yo ndikulibela nje sha ulibela noni bra sha nona yami okay busawuphi ngo nosithetha ngobuhaya di hi bra sofnani icacisile uyivele kuyibabe ndiphi yazi into ndla kwenza umhamba udla bale week umlawe nembuzi newa thethe lo mjita ngomthixo wami and fucked still mjita uyayivinjani ke uyayivinjani exactly uyayibona le so ngokubambekile ho andibambekanga qha ndikulibele ba ulawe wena sathetha ngale njengobalisa le ufumane enye eyobalisa phezulu le ya and uxoxala ungathi ayigqibele ucinge bakanene leyo yoqala ngeyigqibi uyiyeke le yoqala but uthi usebhizi phinde uyoqala yesithathu ngqoko eyibo but kalonje yafuneka zonke izizwe yathwa non interlinker ezongwe ziyadibana ichain qo engeke ufumaniseke chain funeka liphinde libuye lizophinda lovala but ayivala webra aleqiniso ndaba cingisa yabani garlic nuki 5 rand balasela saga inuka masimba kaka bra nangoku bra yazi can you believe phako Grootman iyekiwe garlic ncamncam pha nxa yam bra phela kanene ngalawe yo abra ni feel lawe bra yima singo cela guys ukhalaza ngosisathetha ngegarlic nongayifeel nangantoni yo hlebe disappointed ngayo yo siya kwenye cafe guys yebo up Cape Town ewe ndondo long street le ndolanda Lower Main yabo ndifika apha kubaba ngalini ndifika ngayo ndithi yo baba ndibone ku TikTok yabo le ndawo yo iplate zayo zi nice yabo abo ziba first time when in Cape Town now no Kalo sensithi uphola. Sure. Guys, uze ngomncwabo Cape Town wazange ngekerki. Ngenje like Espani. Awuzange Cape Town sensithi ngoku.
But nanhleli 3 months apha Cape Town shweni ke. Awuhleke Stellenbosch. Endweni senza ntoni? Lapha mna KDH 3 months. Endweni senza ntoni? Exactly. Sangaphuma esibhedlela. But anyhow. Silapha ke obs yabo. Ndithi ndiyamxela ukuba abantu funa siye kule ndawo khona ndibone kuTikTok i-review i-grand like kutye ii-pictures zokutya kwabo zintle yabo. Hey indibuzi yam phi. Ndifuna xelela nenye Obs cafe. Kwathi okay sawuya. But ngicela singayi ngale mini yoqala yabo akhethe indawo yoyo first day. No sharp on mind. Sure. Siyavuka kusasa ke following day la. Obs cafe ke baba seyibetha ngebreakfast yabo. Asingene emnyango Obs cafe. We don't have coffee. Siqonda amanzi. So niyaxelelwa. Yeah, siyaxelelwa sisangena. Okay, sure. Yabo. Sure. Siqonda amanzi enzeke ezwe because uthi ulindene coffee beans yabo so okay, sijongane. So no, it's fine. We go sit down yabo. Sinikwe main. Yes, I decided to give me strong. Siqonda man. Okay yabo. Asiye ke baba. Sivumelana yabo. Uvumelana kwethu sivumelana kwi-breakfast tonton plates yabo and then i-dessert ne-drink. Sharp. Fike umeda. You ready to order? I said yes. We'll like wait before you order we don't have bacon. Okay. So because breakfasting without bacon is me. Yeah, bom. We don't have bacon, but we can maneuver with ham. And I figure right ham. Anyway, I was say breakfast now. I was sharp. Say orders. Also, like ice cream for dessert. We don't have ice cream. Okay, we don't have right now. Okay, it's gonna say milkshake. Can we please have milkshake? We don't got milkshake is made from ice cream, so we don't have. The sharp more jabo. Slindu kutya kwetu chigi. We do have milkshake. You do have milkshake. Isukaphi. Ivelaphi. Okay. Sharp. Yenziwe le milkshake. Alijonga. Mas mane wa darling. Di darling lewe. Fiki plate. Kulibona iqanda lenziwe ngamanzi. Lifraywe ngamanzi. Nazi. Yenzeka lo iqanda Yay. ngamanzi. Say ayi question. Yakwazi ufry iqanda ngamanzi. Njani? Lawe balenze ngalo pha. Ufaka amanzi ufraye ngalo. Jonga xa ulibamba iqanda lithi phusu. Tomato java. Funeka uyazithathela ityuwa. Ityuwa lento ne. Basinike black pepper. Khaya sicele. Lokane ityiwa ngesitshangana. Hayi man nomurwe. Munyu. Adiyazi but okay so. Thatha ityuwa bo. Fafa qanda liyophukile awusabambeki. Sausage emuncu ayome iyakukrinya bra like Choose life 75 rand. Yes guys. Qoza lo toast ehlele. Soqhubela lesikaftineni. Emani toast over 8 nje wathina sifika ma 10. Yeah. Busy to 11 but being on a 10. Yeah, we don't have because I'm like it's not about the money now, ne? Service, brah. When you're running a business, just like you need to make sure, you know. But Yeah, but can I nje ngoka to this thing? I feel like ni days there's wrong ngokla menu. Yima. Ngokungakabuya sithi bane milkshake ikhona yabo. Isayihamba ku menu. Uyacofa uyahamba zimziba. So order ntoni? Athi umna explain athi please don't order boy. Ebefuna biza yona ka. Exactly. Umayiji uyayazi yonke lo way litheni ngena. Bengibani xesha. Is it 11? To 11. Kofu. To 11. Ngifuna ikofu nina. Hey, izokuza breakfast. La masimba yes. Ta. Mamela. Yo. Mamela.
Yabo, I feel like okay, nina ni for me, and the other bag says become bad, but nina ni ode kaka is wrong pa. Njani? Ni tend to fake up pa. Milani, yeah. High staircase. No, guys, it's now you go for up here, but Ngesijike pha. no. I feel like this is Yeah, Ngesijike can't pha. jika. Okay, nangena thetis lewo yabo. But kuyo yonke lewo ikhwini shanga noni breakfast. 11. Silambe bra. Exactly, mamela kaloku ndikule way ababahlali nabo. 11. The kakas endiyazibona ezabo zilambe nyani zizayifuna ikofu. So man baxelele straight yezweni. So izinto nizozifumana zizinto ezinoluhluthisa. Azikho. Njani? Hey. Akho athalo apha. Basically kanye begezelwa thina. Kanye bekunyelwa thina. Bakhona abanye abantu apha. Sisoyi-2. Sisoyi-2. So understand i-bacon ingabikho kusasa. Singaboqala. I-bacon yephi? Kungole singaphi kule week senzeka le week? Tuesday. Monday. Tuesday. Exactly. Exactly no. Sinebhabhalazi kaka. That's why sifuna ibacon. Tuesday. Bra. Nina sinangxaki nani thetha ngathi aba bantu funa sisele yanye ikofu nabantu bebekhona kusasa Kusasa. njani nizofika ngo11 nina fona nivulwa ngabani ixesha pha fondini kukho abantu abafikayo pha fondini yabo batye bacon bathini yabo asipare fondini Phela njani bacon? njani phela njani Phela njani because isetyenziswa nakuyo hasi. ityiwe bra Kukhona ibhege ezinebacon benebuzz. da ityiwe sanu odani into ezideftarhle Ezifana nento? yabo uthi steak qha sibeke soza ngiba soze bangabe naso steak beke steak Bathembanga bebengaziba naso kwaye wings bengaziba nazo abe. soze Bro, you Jonga rice. yabona ke pha exactly pha yabona prices zizo besingekho hectic baby za prices. Compared to the besikuyo before. Yeke lebesikuyo uyayazi ngxaki lebesikuyo yeke. Kaloku yila ngxaki bangoku abasayeza abantu so yayibo. But you say same service, same food, same alcohol. Qha ibhanile. Yeke masibamba. Kebi bangle Bekumandi pha. Service. Kebi bra. Yeah, kind regards ne. Kumule sepakule restaurant la mshita ba. Come in guys. Kwagcwala bafuna sibhatala ibhounce kubesingeke. guys itshintshile intshaqa But bekugre. Bathi kumali yabona le ibhangi bekumandi. Yonke into imandi service. Yo, ditheni saqala uba siyahlala. Order ntoni? Sifuna okay, i-drinks. Lathi blaka yafika Ngokubala. engeke ezandawo Sithe sayigqiba khange yeke ubani za drinks. Take banqala ukuthi siyafika blaka sekufika ukutya ngeChayi chaya. Ayibolo. kwakule ndawo yi-1 Kind regards haya top So notch. xa sifika ngengqondo kuyo place ibini ke ngoku. Cafe. Hlala udolambe qonile breakfast. Yes han, osogqoka igqama qana thurutu. Ye man, Like ufry iqanda. ingathi ibingathi la qana bengathi bele artificial. Lama qanda esithi. Kubani Yazi, qana lenze bra. powder. Lama qanda thanda uconfuse intshaqa nani la week Kanjani? same but be grand man yonke le way bani experience la week kwathini warawara yabo bra ni ode kaka ezingekhoyo nina Why zingekho? Fonini azithengwe eziway azithengwe Why is the menu yakho? Why is the menu yakho? sizothina ungabi funeka ibentle imenu yam bra faka itip. andifuni funeka ibentle okay ezaways zibhaliwe and then kwakho picture ba Kophi ibhaliwe amagama xa. neprice funeka ibentle imenu bra andifuni ayikho Sana but ndithanda. man funeka nikhe nizame next time Andifuni. funeka nizame nyenyani serious Asoze. Hayi ngicingi. Ngicingile lokho ngeza prices ngibone ubaby ibone ku TikTok. Asihlale. fuck Kanye. hayi guys sanibona wari sanikhupha next time ngokwami ndithi Soze kodwa masizame ndiye phambi. Mina seko zalo ze clip ayo la pizza. Bo la pizza ngoba ingena nix dimani still. ipizza nge Enye ukayipheli because uhleli yethu ifike lo mshita yanibalisela uthi utye ipizza ngenanyama Uthi akhona pepperoni. nihleli ndawo ni la wave nekubekwe position esharp
esawisha yam ayazi ntoni ixesha sifike late. exact eyibonke lo wenina bakhala ngobulater but bekumandi phasikhalazi. Asikhalazi kanti ndiyathanda umgida ke senetafile yakhe amuncu kuyo. And then lo mlungu yena umlungu sibafe. Yayibona bebayami. bra yazi session ehambayo pha abofe komntu fair phaya uyabo Hayi ayihambise kodwa iyafika. jo yakhumbula ihrombe ibalisa lo wewe ba okay ezawewe ziyahamba pha so uthi uqala ukuthi ndifika kule tafile yenu ndifika hapha okay nikhona nano2 khona omnye umuntu mhlawumbe wesithathu kanye mhlawumbe niba yi7 apha ndifika manje nithi guys manjonga nishanga ntoni yabo paparoni ntoni kaka zezini pepperoni zonke ziwewe yabo twajonga Saziye. saphana idrata yabo yonke into ngathi nenyama iqala apha kum Nabo. Beliphanga sepolini. ene exact Kodwa ikhulu data zona ndafika yosika phala phi. nyoba ikaka Kanti kodwa yaba late. bra ilento yabona yabo Ufika umlungu athi dash. exactly jonga kaloko Ucanga lo. Hayi mandithi. usathini uyayithi kupe imali Jonga ngichaza noko ukubekelwa for yena kubekelwa for mina ndiyityi mozi mnipitsi. Okubekwa yena 1 bekwa yes. kuphi dombolo bedroom jita fondini qa Wathomle sejinjo mam noteza wine zingacacanga. ijinqa Jin yedeshwe. lo zakakazi yadeshe zakhe Ne whisky ngoba ufuna yabona but nendika iyabakala. nethefata kodwa ngonibuya kodwa Eh, grand Mexican candy. Kakhulu aweni energy la Mexican candy amaza kaka mninozwe edibles ezawiya Nesenza popcorns, kumsenza ipopcorns. bra jonga Yo, Bravo. la limini yonke. besike sayapha kumakazi kamjita fondini xa sifika pha isalayitile ubekaka xa sifika pha fondini umakazi walikaka unentsango sebhotlini engayaka Brian 600 lawe no the oil lawe xa for ubanam yaba uqale we yabona mna negasi yabuya uyithi nje eququ uthiwa masibethe kwathiwa 5 drops nabetha 7 Hayi nawe. betha 7 Chayi for nawe 7. 7 bra ewe bra betha kakhulu nguduqa yebo 6 Sure. yabo ngapholeka mnanam but ke ngoku andgo high yabo andi but umzimba wam unobu high wona umzimba high bra di grand umzimba savaya beteksini nje yami ndiqale uyiva beteksini lawo yabo italk yam man as always is right for umzimba wam not for ingqondo yami Xa ugumle influence. cheza kaka asiko grand money edibles bras Sinice xa seqandeni nakwemafini. yazibona zakaka Go Mexican candy aba. Hey. Last time chicken Kaloku wayiphanga. Ayi lo wayiphanga. atya wanye muffin ezithulu umntu yeni bawulukaka ulukaya ka bawulukaka uthi bana andizazi but mali toilet fika kwame toilet zaba grand Kumlisenze pha classroom yakho pha eSlovo. Ebusuku yabo. Ngomla ndibona nisithi kungathi kukho isithinzi esidlayo. Hayi. Ndamkabi kwa. Hayi, ngabona isithinzi. qala phake la kaka qala phake la kaka Kaloku no. uzivence incene wrong la we. Bomen, hey, cookies anywhere, Frank. Uplibe mhlawumbe wewe. Yamazi nethuthi emakayiblophe kazoyibhlo. Hayi plebele kaka. What if money? Yo. Achaya no barose yabo izulu yabo. Laga yedwa Fran zerooming ngihamba lawe. Uhleli ujoke TV ayithi sound yabo. Unjongini buza yethu uthi ababamba pha eTV yabo.
ngathi bathi Rosa yeah bro and enjoy abantu ke ngiyanibona bakla motion yabo Akumlanga kanjani sisuka ku-day andikwazi anazoyiphakamile le so ndishiye ndedwa ndihlela webhedi cha inyawo zami bo xa ndithi le ngathi ithi nca automatically so uyafika ndiyahleka sika leyo yenzekayo xa ndithi liyatsaleka xa libuye xa ndithi ngiyamcacisela uba kwenzeka ntoni akekho kule mood ndikuyo wayengekho excited magnet attract usister wami yena nawe ubone ubekile ngenyawo zakhe zoyi2 phofu eli1 like unyathele up yabo so ke ngoku kwisithinzi esilapha njengoba usijongile ngathi linyawo lakhe yabo but inyawo lakhe ulivezile nje ihalf apha esitulweni so ke ngokuyena into ayenzayo umove senyawo lakhe isithinza smooth yabo how yika yedwa bona wewothuke ba okay but ke ngoku mina ndithe xa ndibheka yabo ndambona le uyayenzayo wayenza kwesibini wakhupha amehlo wathi bhuti jonga what did why ngamove mnase beka phansi Jesu pambana buya bro why ndizo movie sinyawo sithinzi something a movie indolo Kaqambe sitatile sithecwaka. Qambe sitatile sithecwaka. Steps angathi nyathelo zamorisa nomorisa ke zaweke nawe. Yo son. Ndone morisa. Yonke into futhi ofana nomuntu. Siwela siwela noSims nawe yabo. Siye SD. Kwathi igqenye kake phethe umhlakulo. Ngqoma jonga. Waza kuthi laqomba yabongo le kaka imbambe lo umhlakulo laqomba ubani uzotshokubani ukhona uzobethwa apha yes la kaka bra ayiweli baba Family wela like straight sure. Siyahamba the kaki wela so like isiza kuthi emveni kwethu xa ifika apha emveni kwethu ke yathi ayaskiza road manzap yathi manza kuone lawe yazi yamorisa lawe uma ni ready yo ngayimura la kaka ke bro ready but ke ngoku mhlakulo lo nje yami angena qali sihamba so ndimo sokuqaleni kayinguwe yabo but izobetha koyi-1 yabo so guys sinxa lento uyicingayo ne uyicinga wedwa awumxeleli nawe naye sabheka sayithuka lokho lini yabo yazi sinywe yazi kwezinye situations bra la uyeba uxelele umuntu yabo but yakwazi uyibhudisa but like size a situation and njengoba uyisize le kaka wamana size kwanayo ithini movement yayo nje tswepe yeah awuboni wena kwenzela ne hand size uqonda okay yabona bamba size sikaphi in case nyani kudevtaha batho kukho amajita ajeqileyo njengoba ucimba ujeqile wena bona bajonge wena besenza i-hand movements baby kukho Illuminati apha yima ngoba esigqitha pha kulani sekhaya bekhawuleza abantu abaninzi baleka abantwana ngokusibili yashiya ngokuvuleka yabona ndakanani bra lam inyawo like steps ake siyi1 nyathela kayi15 yabo asogqibe andishiya for steps eziyi2 yena nyathela 1 2 mina nyathela kayi30 yayibona le so yaleqa awubhenike ufuna ubaleka yenza ukwesi yendikhuqa bra ndithi ngumntana kuba usana ayikhawuleza ikaka le kaka
Step sakhe siyi-1 inyathela kayi-15 Funeka ube velt mfethu. ne Like jonga kukho situations whereby ba uza nangamashita my-16. Yabona xa emayi-6 noma i-3 phofu. Yabo uqomba. uzolenza kodwa apha Now 2 seconds to decide. Sijike eska. Sijike mna nam kanye nguziphi mna nam sesilapha. Ewe, cause ujika kwethu fanele sasimunye sigaba. Yabo? Yeah. Jonga mfethu siyancokolela, yabo? Kuvele kugqityezelwe lencoko yethu. Yabo nje basihamba ba. Hey mna nam kuthiwa mhlawumbe ndithi se-10 sethu. Ewe, ntshaqa lapha jo. Yabo? Mayi-16 amajita lawo ya. Yena hleka amagqwirha nini minqundu. Siyazihambela bra, salaha bra. so befuna niphendule Uphendulela ntoni? okay ewe kaloku ndiyakulona uba yena befuna niphendule azonimunca Why? yho ayini nina Uthi Hayi, ungene ngicela shop uhamba uthi ngoku. jonga tabeka phansi man. Khona intshaqa ehambayo. hey blopha please Yo! hayi Uboko blopha nina Ana sononabisa kakhulu nani ngemhleze kuthiwe yes sesikaga Zazikhupha xa weyazo yho sani 2 minutes nana yam yho hayi ndikhumbula kodwa ihlala apha ntwana ngaphandle kwezi way ngizibayo abezumnandi Cape guys yeki ops uyabona Awukayivi Cape Town. ne but kaloku so fast Baby. Oh, uzuve baby. Seka awukayivi Cape Town. Njani baby? Question leyo. sorry Njani baby? yho ngofuna bazomba Uba khona uzobiwa. Umuntu obiweyo guys, Umuntu umuntu ebefuna ubeka, ne? obiwa bra. Akho umuntu obiwayo apha bra. And thina singamadoda amaXhosa bra. Ifike Indoda ithini omXhosa mamela ndifuna ukubeka endaweni Ifike ithini loo nto? Indoda omXhosa ayichiti. Yabo? Indoda omXhosa inhle ukufa yabo. Lincoko engeke umoshe yancuma uthi udyola nayo. Yabo? Nwam, why? Hola. Yabo? Engeke ubekho nina ke yabo? Like ndiyacacisa ngongoku seunje. cacisa nto Ndikubekela le we bra. oh yebo uthethayo Engeke umuntu obiweyo ayingumXhosa lowo. Uyabo? Yinwe lapha so. Cam ngomXhosa. Sandiyazi ke ngoku. asa kusalayo but guys kumnandi eCape why wena uthanda ibona eCape ndibonile eCape Was next in Cape Town. okay yo cha stay me you can miss me Sabonisa Cape Town wena ngesikhathi segrandeur yami otherwise. Kubo otherwise guys. Yo, divulile. Yo, divulile. no no ntona uvula Oh, twa iqopha izozo mfondini. eh